Республикӑри ачасем 21-мӗш хут Раштав елкине пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш митрополийӗ ыркӑмӑллӑх уявне 2000-мӗш ҫултанпа йӗркелет. Филармони залне ҫак кун 400 ытла куракан тата 250 ытла ҫамрӑк артист пухӑнчӗ. Уявӑн чи сумлӑ хӑнине Савватий митрополита хӑшӗ-пӗрисем урамранах кӗтсе илчӗҫ, унран пил илме васкарӗҫ. Концерт йӑлана кӗнӗ йӗркепе пирӗштисенчен пуҫланчӗ. Вӗсем залран сцена ҫине чупса тухрӗҫ, пурне те савӑнӑҫ парнелерӗҫ. Шурӑ тумлӑ чиперккесен йышӗнче Лиза Авдеева та пулчӗ. Хӗрача Муркашран килнӗ. Кун пек пысӑк концерта пуҫласа хутшӑннӑшӑн Лиза питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫак кун сцена ҫине вырсарни шкулӗсенче вӗренекенсем, ҫемье ансамблӗсем тухрӗҫ. Раштав уявӗ пурне те пӗрлештерчӗ. Концерт программине яланах тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Хальхинче те номерсем Турӑ ҫинчен, ырӑлӑхпа юрату ҫинчен пулчӗҫ. Кунта ӑнсӑртран лекнисем ҫук. Пултарулӑх ушкӑнӗсене концерта хамӑр чӗнетпӗр. Эпир тӗрлӗ концертсене ҫӳретпӗр, пултарулӑх ушкӑнӗсем кӑтартнӑ концертсене. Мӗнле вӗсен юрӑсем, мӗнле вӗсен ташӑсем пур-ши тетпӗр. Каран вара килӗшекен ташӑпа юрӑсене пирӗн концерта чӗнетпӗр. Эпир тахҫанах ҫак ушкӑнсемпе пӗрле туслӑ. Вӗсем пирӗн пата яланах килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ коллективсем те пур. Ҫак кун залра пуҫтарӑннисем Иисус Христос кун-ҫулне тепӗр хут аса илчӗҫ. Библири хӑш-пӗр сӑмахсен пӗлтерӗшне пуҫласа илтрӗҫ. Вӗсене ҫакӑн пирки Николай Корниенко иерейпа Катя хӗрӗ питӗ кӑсӑклӑ каласа пачӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти пачӑшкӑ ҫемйинче ӳсекен Ваня Енцов Турра мӗн парнелесси ҫинчен шухӑшлаттаракан сӑвӑпа тыткӑнларӗ. Я шепнул до самых слез, днем рождения, Христос! А мӗн-ха вӑл пирӗн парне? Пирӗн ырӑ чун, пирӗн юрату, ашшӗпе амӑшне пулӑшни, эпир пӗр-пӗрне юратни. Ҫак тӗп тӗллев пирӗн уявра Иисус Христос патне пурне те килмелли. А Иисус Христос чиркӗвре пире тӗл пулать. Уява республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен пуҫтарнисемпе пӗрлех Украинӑран тарса килнисем те пулчӗҫ. Нумайӑшӗн тӑванӗ ҫак вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать. Вӗсене те чӗнес килчӗ, вӗсене те пӑртак лӑплантарас та савӑнтарас килчӗ, парнесем те парас килчӗ. Тата ачасем Донбасра ҫуралнӑ ачасем те паян эпир чӗнтӗмӗр вӗсене те. Христос Турӑ пурне те юратать тесе, Христос Турӑ пирӗншӗн ҫуралнӑ тесе тата эпир пирӗншӗн ют ачасем ҫук. Пирӗншӗн пурте пирӗн хамӑрӑн ача. Концерт вӗҫленнӗ хыҫҫӑн фойери вертеп умӗнче кашни кӑмӑл тӑвакан сӑвӑ калама, юрӑ юрлама пултарчӗ. Хӑшӗ-пӗри чан ҫапса пӑхрӗ. Ачасем пурте пылак парне илчӗҫ. Вӗсене ыркӑмӑллӑх фончӗсем пулӑшнипе туянма пултарнӑ. Паянхи концерт мана питӗ килӗшрӗ. Юрӑ сӑввисен теми питӗ тарӑн шухӑшлӑ. Кун пек концертсене час-часах ирттермелле, мӗншӗн тесен вӗсем нумай ыррине вӗрентеҫҫӗ. Питӗ аван концерт. Чуна та тиврӗ. Аван концерт. Ача-пӑча юрлани, ташлани питӗ аван. Раштав елкине Чӑваш Енре 2000-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Варнава митрополит пилленӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта коронавирус алхаснине пула кӑна уява йӗркелеме май пулман. Ҫавӑнпа та ҫак ҫутӑ та ырӑ йӑла малалла та тӑсӑласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.